Tagi d yiwet n nnuba s taqbaylit i wid ibɣan ad ddun deg ubrid n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Tura, bdu, ddu. Zemren ɛni ad mɛacren sin ma ur ɛdilen ara, ur sɛan ara yiwen n ṛṛay? Ma ur sɛan ara yiwen n ṛṛay ɣef ubrid ara tebɛen, ma tikli-nsen ur teɛdil ara, ur zmiren ara ad lḥun lwaḥid, ad awḍen ɣer lɣerḍ-nsen. Akken i diɣen nukni, ma neqqar nemɛacer d Ṛebbi, issefk amezwaru ad nmeyyez ulawen-nneɣ, ad nefhem acu d lmeɛna n lemɛacra-agi. Anta d ccarika ilan gar tafat d ṭṭlam? Ṛebbi d tafat, ulac deg-s ṭṭlam maḍi. Ma neqqar nemɛacer yid-s, lameɛna nleḥḥu di ṭṭlam, nettkiddib. Win ittẓallan, itebɛen ddin, lameɛna yettdebdib s tuffra, s ssḥur, ur imɛacer ara d Ṛebbi, yettkiddib. Lakin, ma nleḥḥu di tafat akken ila Ṛebbi d tafat, mačči kan nemɛacer yid-s, lameɛna nemɛacer diɣen wway gar-aneɣ. Anta d lemɛacra yellan gar lḥeqq d lbaṭel? Ṛebbi d aḥeqqi, nukni nella akk d at lbaṭel. Lekdeb d ddnub, lxedɛa d lbaṭel, tismin d ddnub. Ɛni yella yiwen deg ddunit ur nḍellem ara deg leḥwayeǧ-agi merra? Anta d lemɛacra yellan gar Ṛebbi aḥeqqi d nukni yellan d at lbaṭel? Amek ara nemɛacer yid-s? Idammen n lefdi n Sidna Ɛisa Lmasiḥ ṣfin-aɣ seg ddnub akk. Ṛebbi yebɣa ad yuqem tifrat gar-aɣ yid-s s idammen n Lmasiḥ, Sidna Ɛisa, iwakken ad aɣ-yerr d iḥeqqiyen. Acu ɣef i yebɣa ad aɣ-yerr d iḥeqqiyen? Alaxaṭer akken ittwakteb, yebɣa ad izdeɣ deg-neɣ, ad ileḥḥu gar-aneɣ, ad yili d Ṛebbi-nneɣ, ad nili d arraw-is. Win iteddun d Ṛebbi, di tafat ittili, d lbaraka tameqqrant fell-as. Ɣef ddnub ittaxer, iḥemmel ala lxir, izdeɣ deg Ṛebbi am iḍ am ass. Ṛebbi iṣeḥḥan, ittak ul iṣfan, i win yumnen yis, ittaɣen awal-is. Mselxir ay atmaten d yessetma iḥemmlen Sidna Ɛisa dinna deg tmurt n Leqbayel. Ma d tidet tqeblem Lmasiḥ, terṣam deg-s, tettwabnam deg-s, tettunefk-awen lemɛacra-agi tajdiṭ d Ṛebbi. Win yellan deg Ɛisa Lmasiḥ yesɛa tifrat d Ṛebbi, ila d lxelq ajdid. Yesɛa tudert tajdiṭ, imi s lmut i yemmut Lmasiḥ ibeṭṭel ddnub n win itteklen fell-as. Lmumen-nni yesɛa lḥurriya tajdiṭ si ddnub d ccehwat n dir. Yesɛa tazmert tajdiṭ akken ittkel ɣef win iǧehden ilan d ameslak d Ssid-is. Tazmert-agi tajdiṭ tettak-as i lmumen ayen i s-ilaqen ad iddu di ṣṣfawa tajdiṭ s lefṛeḥ ajdid. D bunadem iqeblen irkul leḥwayeǧ-agi tijdidin s yisem n Lmasiḥ i izemren imiren ad iddu di lemɛacra tajdiṭ d Ṛebbi. Win iteddun d Ṛebbi, iǧehed deg umenɣi, aɛdaw-is yuɛren cciṭan. Mi ara t-ijerreb, Ṛebbi ad t-iɣleb, ad yili dima di laman. Acu ihi d lemɛacra-agi? Win iteddun Ṛebbi, iteddu di laman. Isefk win ittqerriben ɣer Ṛebbi ad yamen ittili Ṛebbi, ittarra lxir i wid i t-ittqelliben. Mebla laman-agi, ur nezmir ara ad neɛjeb i Ṛebbi, ad nemɛacer yid-s. Aqcic yesɛan lemɛacra d baba-s, d win itteklen ɣef baba-s i lmeḥwaǧat-is, mačči d win iḥesben yessen axir n baba-s, ittḍebbiren f iman-is. Acu yettqellib Ṛebbi i warraw-is? Ittwakteb yebɣa mkul yiwen ad ixdem lḥeqq, ad iḥemmel ṛṛeḥma, ad iddu s wanuz netta d Ṛebbi-ines. Win iteddun s wanuz, ur isseɛlay ara iman-is, yeɛqel iman-is yulwa, ittkel ɣef win yesɛan tazmert nnig tazmert-is. Aqcic yebɣan ad izegger ubrid anida ila lxuf fell-as, ad isers afus-is deg ufus n Baba-s, ad izger abrid n imiren s wannuz, s ttukla, s laman deg win iǧehden akter-as. Win iteddun di lemɛacra d Ṛebbi, ittak iman-is ad iddu yid-s dima, mačči kan mi s-ihwa, mi yeshel ubrid. Win iteddun d Ṛebbi deg ubrid igenni, atan ul-is dayem d lehna, d leḥsas iṣebber, di tawant icekker, imi Ṛebbi ur t-ittaǧǧa ara. Illa yiwen n nnbi zik isem-is Ḥanuk. Ittwakteb fell-as idda d Ṛebbi. Mačči d Ṛebbi i yeddan d Ḥanuk, lameɛna d Ḥanuk i yeddan d Ṛebbi. D Ṛebbi i s-iseknen i Ḥanuk anwa d abrid ara yetbeɛ, ma yessefk-as ad iddu s fisɛa neɣ s leɛqel. D Ṛebbi i yessnen abrid, mačči d Ḥanuk, daymi i yedda yid-s Ḥanuk s ttukla d laman. Win iteddun di lemɛacra d Ṛebbi, yessefk-as amezwaru ad iqelleb acu d lebɣi n Ṛebbi fell-as, dɣa ad iddu imiren deg ubrid-nni. Mačči dima i d-iqqar Ṛebbi i win iteddun di lemɛacra yid-s ad iddu ɣer zdat. Tikwal iqqar-as ad iḥebbes, ad irju. Win ittrajun lebɣi n Ṛebbi, wid i d-iɛewqen amek ara xedmen, anwa d abrid ara tebɛen, ttkellen akter imiren ɣef Ssid-nsen. Di ttukla-nni, ttɛawaden lǧehd-nsen. Cfiɣ akken uliɣ yiwet tikkelt idurar n Beni Mlkec, idda yid-i yiwen umɣar. Netta iteddu s leɛqel, ma d nekkini ɛejleɣ deg ubrid. Qqimeɣ seddaw yiwet tazemmurt ad t-rjuɣ. Di kra n ddqayeq-nni, ɛawdeɣ lǧehd-iw, xfifeɣ imiren deg ubrid. Acḥal d abrid deg ddunit nekkni nebɣa ad neddu s fisɛa, ad naweḍ ɣer lɣerḍ-nneɣ. Tikwal Ṛebbi ad aɣ-iceggeɛ lehlak neɣ kra lḥala anida yessefk-aɣ ad nerju lebɣi-ines. Di lweqt-nni usteɛfu, akken nettraǧu Ṛebbi d lebɣi-ines, ara nɛawed lǧehd s ttukla fell-as. Ṛebbi iwɛed-as i Sidna Ibṛahim ad yesɛu mmi-s, lameɛna acḥal iseggasen i yerja. Ittwakteb Ibṛahim idum, iṣebber, iwweḍ-it-id imiren ayen i s-iwɛed Ṛebbi, yesɛa mmi-s. Tikwal Ṛebbi isseḥfeḍ-aɣ ṣṣber d ddwam s ttukla fell-as, akken nettraǧu lebɣi-s. Lameɛna dima ad naf akken nettraǧu Ṛebbi ara nesɛu lbaraka-ines. Wid imɛacren deg ubrid tikwal hedren, tikwal ssusmen. Lameɛna ulama ulac lehdur gar-asen, mi ttkalen wa f wa, ulac akken i lweḥc. Wid yessnen lemɛacra ikemlen d Ṛebbi, imi heggan ad xedmen lebɣi-ines s lekmal, ttḥussun tilin-is yid-sen ulama iwɛer ubrid-nsen, zemren ad ddun imiren di lɛafya mebla lxuf. Sidna Dawed yenna-d deg Zabur: "Ulama leḥḥuɣ deg yiɣẓer tili lmut, ur ttagadeɣ ara lḥif, imi tettiliḍ yid-i." Sidna Ɛisa yeqqar-as i win iqeblen leslak-is, iteddun i lemɛacra d Ṛebbi, alaxaṭer iqbel tifrat i yuqem Ssid-is gar-as d Ṛebbi, iqqar-as: "Ur k-ttanfeɣ ara maḍi, ur k-ttaǧǧaɣ ara maḍi." Ihi s ẓẓur i yezmer ad yini lmumen-nni: "Ssid d amɛawen-iw, ur ttagadeɣ acemma, acu ara yexdem bunadem?" Win yesɛan Sidna Ɛisa d ameslak-is, yezmer ad iddu d Ṛebbi s ttḥeqqiq. Yezmer ad iqreb ɣur-s mebla lxuf, s laman ikemlen, alaxaṭer yekkes-as ddnub-is i t-iferqen d Ṛebbi. Ittaf imiren deg-s ayen irkul yeḥwaǧ i tikli deg ubrid, lḥeqq, tazmert, tmusni d aqeddes, iwakken ara yelḥu s lmaḥiba, s leɛqel, s lḥeqq d aqeddes gar wid i s-d-izzin. Wid yettalin adrar, mi ara yaweḍ ɣer yusawen, ad iqelleb iman-is, ad iẓer abrid i yesɛedda, ad imekti lxir n Ṛebbi iddan yid-s. Ilzem-as i mkul lmumen tidet, ad imekti abrid deg-s i t-irafeq Ṛebbi, iwakken ara t-icekker, ad t-iḥemmed. Tikwal leqdami umsafer-nni banen-d deg waluḍ, d tama leqdami n win iddan yid-s. Ad imekti afus iǧehden i t-ijebden si lmerja-nni i t-iran deg ubrid ittalin yusawen. Saɛa saɛa, akken ara imuqel ɣer deffir, amsafer ad iẓer d tama leqdami-ines kra idammen. Ad imekti tikkelt-nni mi yelḥeq aḍar-is ɣef ẓru neɣ cergen-t isennanen. Ad imekti afus iǧehden n win iddan yid-s, i t-isseǧehden di lweqt mi yettayes, yebɣa ad yeɣli. Ad imekti lweqt mi yebɣa ad yaweḍ ɣer zdat, ad iddu s fisaɛ. Win iddan yid-s yenna-yas: "Rju, ḥbes." Dɣa deffir kra n lweqt, win-nni iḥerren ad icekker win iddan s leɛqel, ad s-yini: "D tidet, di lweqt-nni usteɛfu ay ɛawdeɣ lǧehd-iw." Aytmaten d yessetma, aql-aɣ akk d imsafren deg ddunit. Lameɛna amsafer yeḥwaǧ amdakkel ara iddun yid-s, win ara yemɛacren yid-s, win ara t-isseǧehden lweqt mi yettayes deg ubrid, win ara s-iṭṭfen afus lweqt mi ara yesmerred akal. Ɛni zemren ad mɛacren sin imsafren ma ur llan ara deg yiwen ṛṛay? Anwa yessnen axemmem n Ṛebbi i wakken ara yemɛacer yid-s? Alaxaṭer d Ṛebbi yennan: "Bɣiɣ ad zedɣeɣ deg-sen, ad lḥuɣ gar-asen, ad iliɣ d Ṛebbi-nsen." Ala d win yesɛan tifrat n Ṛebbi s laman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ala d win iqeblen s lfedya n Sidna Ɛisa tudert tajdiṭ, lḥurya tajdiṭ si ddnub, ccehwat n dir, ala d win iqeblen tazmert tajdiṭ, ad iddu s ṣṣfawa tajdiṭ, s lefṛaḥ ajdid, ara yesɛun lemɛacra-agi tajdiṭ d Ṛebbi. Daymi, ffɣet si gar-asen, ɛezlet iman-nwen, i yenna Ssid. Ur ttanalet ara ayen yumsen, dɣa ad ken-qebleɣ. Ad iliɣ d baba-twen. Walit ayen, aytmaten d yessetma, anta lmaḥiba i aɣ-d-ifka Ṛebbi Baba-tneɣ, imi nettusemma d arraw-is. Alaxaṭer wid akk iqeblen leḥwayeǧ-agi tijdidin deg Lmasiḥ, llan d arraw n Ṛebbi. Nutni ur lulen ara seg idammen neɣ s lebɣi yemdanen, lakin lulen seg Ṛebbi. Ala d wid ilulen seg Ṛebbi ara yeddun d lemɛacra yid-s, ad ttusemmin d arraw-is. Uɣal-d, uɣal-d, ay aqcic ɣer Ṛebbi, yessawal-ak ass-agi, kker fell-ak leɛḍil, ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d, ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d. Uɣal-d, uɣal-d, Sidna Ɛisa icedha-k, yefka tudert-is fell-ak, lɛebd-im i iḥemmel. Ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d, ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d. Ma tebɣam ad tfehmem akteṛ ɣef lemɛacra tajdiṭ d Ṛebbi i d-ittak Lmasiḥ, ketbet-iyi, Lalla Werdiya, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ur ttraǧut ara, ddmet stylo, ketbet-iyi tura, neɣ azekka ṣṣbeḥ, i Lalla Werdiya, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Tella yiwet tektabt, nebɣa ad awen-tt-id-nceggeɛ, isem-is Le Bon Berger s tefransist, Ameksa Lɛali s teqbaylit, tella diɣen s taɛrabt, Le Bon Berger, win i ɣ-irafqen deg ubrid Ṛebbi. Ḥassiset lǧemɛa i d-iteddun i nnuba lexbar n lxir ɣef lweqt-agi. Ssebt i d-iteddun ɣef lweqt-agi i lfeṣṣel-agi i ttusemman Bdu, ddu. Nnubat-agi i snat ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talmast, 205 lmitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. Dayen ihi iḍ-agi, a wen-ibarek Ṛebbi. Azul.